wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Sadaqallahul azim. Kata penghormatan untuk menghemat waktu, ada baiknya ditumpangkan saja kepada pembawa acara. Namun, tidak mengurangi rasa hormat diambil secara umum, kaum muslimin dan kaum muslimat, hadirin yang berbahagia, hamba Allah yang kami hormati. Pertama, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, selawat kepada Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ataupun Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang berbahagia, mohon maaf sebelum panjang lebar menyampaikan pengajian. Pertama sekali, tentang masalah khilafiah, perbedaan paham. Pangajian nan disampaikan kok babeda jo paham Bapak Ibu nan hadir, itu labiah dulu minta maaf. Apo sabab, Bapak dan Ibu, terjadinya perpecahan di tengah-tengah umat Islam? Itu sebagian besar penyebabnyo adolah paham. Jadi, ndak agamo lain nan mamacah agamo Islam tu, Pak. Umat Islam itu sendiri. Apabilo kito lah babeda paham, otomatis Islam tu pacah. Elok sacaro lahia, batinnyo agak saketek baginjai. Picayolah Bapak jo Ibu. Nan kaduo juo minta maaf, kok kareh panyampaian kaji. Parnah sabagian jamaah parnah batanyo pado Ibu, "Bapo kok Buya Sihar tu taruih minta maoh ka mulai ceramah? Beda jo buya lain." Nan partamo masalah paham, nan kaduo kok kareh panyampaian kaji. Mangko den minta maoh kok kareh panyampaian kaji, Pak dan Ibu. Den ingek pasan Imam Syafi'i, dek karano den mazhab Imam Syafi'i. Nah, beda mazhab itu minta maaf. Den mazhab Imam Syafi'i, Pak. Kalau di rumah den subuah itu masih pakai doa kunut. Nah, sudah subuah tu tahlil. Tu mazhab Imam Syafi'i. Kalau babaua den jo mazhab lain, den hargai mazhab inyo. Nah, den ndak lo batahan jo mazhab awak doh. Kalau batahan, kacau jadi. Nah, bapo pesan-pesan Imam Syafi'i? Kecek Imam Syafi'i, setiap kebenaran itu disampaikan, akan timbul dua reaksi yang berbeda. Nah, kalau kebenaran tu disampaikan, siapapun menyampaikan kebenaran, ndak buya ajo doh, Pak Wali, tokoh masyarakat, niniak mamak, ateh namo kebenaran nan disampaikan, pasti akan timbul dua reaksi yang berbeda, kecek Imam Syafi'i. Nan partamo, kalau kebenaran itu disampaikan kepada orang berakal, orang cerdas, orang waras, sekeras apapun kebenaran disampaikan, mereka akan merenung. Nyo bapikia. Nah, tapi nan kaduo, Kalau seandainyo kebenaran itu disampaikan kepada orang yang jahil, bodoh, kurang akal, ndak waras, mereka tersinggung. Padahal kebenaran yang disampaikan tu, tapi nyo tasingguang. Kareh kaji Buya tu ndak nu. Bisuak jan japuik jo Buya Siar tu lai. Tabae di den jo batu beko, kato liau. Padahal lah ka masuak narako nyo diangguin ka balakang mambali. Ah, tu ah, lah ka masuak narako nyo diangguin ka balakang. Anyo tasingguang nyo tu, nak mambae jo batu. Ah, tu tando urang ndak waras tu doh. Jadi, kok ado urang nan tasingguang karano kebenaran disampaikan, berarti nyo ndak waras. Berarti jiwanyo ndak sehat. Akalnyo kurang. Itu yang berbahagia. Kan bisa kita analisa. Kebenaran orang sampaikan, ka dibae lo urang tu jo batu, untungnyo sampaian kebenaran. Kok indak, taniayo. Ndak di dunia, nanti di akhirat. Nah, ujuang wasiat Imam Syafi'i ko kareh, Pak. Baa karehnyo? Baa mangko tersinggungnyo disampaikan kebenaran, beliau contohkan ibarat langau, lalat. Memang susah meyakinkan lalat kepada bunga yang harum, karena lalat itu sudah terbiasa berbaur dengan sampah yang berbau busuk dan kotor. Ndak kareh, Beli? Baso awak langau. Iyo payah malatiah langau tu, mayakinkan langau tu ka bungo nan harum tu payah. Dek karano langau tu lah biaso jo nan kumuah. Adi tu kok tasingguangnyo. Ah, tu kok mintak maaf tu, Bapak jo Ibu. Di mano tasingguang beko, barati ndak waras urang tu doh. Ah, urang jahil, urang ndak waras, urang bodoh, urang kurang akal. Ah, tu kok mintak maaf. Lalu juo awak di Buya ko, cek kawan. Ndak, cubo analisa. Kan bisa kita analisa tu. Bapak Ibu yang berbahagia. Kecek wali tadi, Buya jauah di aia haji, ari lah action ajo baru ari lah 9.30. Nah, bagi kiro tu. Kalau lai saba, Pak, den masih barani malakik 10.30 kalau lai saba. Tapi kalau ndak saba, jam 10 kito baranti lai. Den jauah tu ndak lo dipikia. Den bisuak siang ka Tuba di Sungai Muruah. Lah masuak daerah Tapan. Tapi tu ndak jadi problem di den doh. Iyo, nyo kamari bedo baceramah ko wali. Panjang ceramah nan banyak mangarutuak. Singkek taceramah pangka lo mangarutuak. Ndak baimbang upah panjek jo Buya ceramah dah tu. Eh, tantu jo upah panjek ka diparetong. Iyo. Kok ka ketek diagiah Buya tu joto, diagiah sekian satangah jam nyo ceramahnyo. Iyo ndak baimbang saketek alah, ndak susah jadi Buya ka badan ibu. Di masyarakat ka dipikian, urang punyo umah ka dipikian, awak ka dipikian lo. Sanduak ana kana mangana, sanduak anai kanai manganai, awak dikana urang jan kanai. Urang dikana awak jan lo kanai. Ha, ndak payah dek Bapak jo Ibu tu. Bapak Ibu yang berbahagia, acara kito malam kini takziah. Kalau kito bicaro masalah takziah, takziah tu identik dengan kematian. Ataupun takziah itu berkaitan besar dengan kematian. Contoh, satiok ado urang nan maningga, pasti diadokan takziah. Satiok ado urang batakziah, pasti ado urang sudah maningga. Kalau babilang ari tu bahaso adat tu, Pak. Bahaso agamonyo takziah. Mangaji tadi tu takziah. Takziah tu menghibur. Menghibur hati keluarga nan ditimpo musibah. Mangaji-ngaji tu sacaro lahianyo hiburan. Sanang ati keluarga awak mangaji-ngaji di ateh umah inyo. Awak batahlil, sudah tahlil tu kalimatul haq, alaiha nahya, wa alaiha namutu, wa alaiha nub'asu. Jo la ilaha illallah tu kito iduik, jo la ilaha illallah kito mati, jo la ilaha illallah bisuak kito dibangkitkan. Nah, cuma Apak Ibu nan ka maoben lai, baa caro iduik jo la ilaha illallah tu, dan baa lo caro mati jo la ilaha illallah tu. Ah, tu ndak ka den kaji di siko tu doh. Kok itu dikaji jam 1 lun tantu sudah lai. Ah, sakali sabulan kito wirik 15 taun lun tantu duduak masalah itu doh, Bapak dan Ibu. Ah, kiro-kiro lah, 15 taun lun tantu pas lai. Wajar Nabi manyuruah tuntuik ilmu dari ayunan sampai ka liang lahat. Nah, jadi bahaso agamo takziah. Takziah tu hiburan. Di sampiang manghibur keluarga, kito mangaji, mudah-mudahan dapek manolong almarhum nan dolu daripado awak, mudah-mudahan. Lai ado ayat mangecek tu, Buya, Surek Muhammad ayat 19. "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Ketahui olehmu tidak ada Tuhan selain daripada Allah. Minta ampun kepada-Nya untuk kamu dan untuk orang mukmin laki-laki, orang mukmin perempuan. Ndak ado ayat namo tu. Tapi kok ado lo Buya mangecek, ndak ado ayat, pandai Buya aja, alun basuo ayat itu dinyo tu doh. Awak ndak mambatali kajinyo tu doh. Mungkin alun basuo doh. Kalau kini kan banyak urang mambanaan ayat nan batamu dinyo ajo. Ayat nan batamu di kawan ndak nyo banaan doh, pado ayat juo. Ah, iko nan paliang bahayo, Bapak dan Ibu. Di siko tajadi perdebatan-perdebatan. Nah, minum makan di ateh rumah urang kamatian haram. Siapo nan haram minum makan di ateh rumah kamatian? Siapo nan mati wakatu itu? Apo sabab mangko diharamkan dek Nabi? Nah, kalau kito caliak dalam ayat lain, syarat untuk kembali kepada ampunan Allah, "Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i." Amuah basedakah wakatu sanang, wakatu susah, wakatu sampik, wakatu lapang, wakatu kayo, wakatu miskin. Sadang ditimpo musibah, kito dalam keadaan susah, kok ado kesempatan bersedekah sesuai dengan kemampuan. Itu kan ayat tu. Ndak ado Allah mengharamkan, Pak. Nan diharamkan wakatu Ja'far maningga di Parang Uhud. Bapo mangko diharamkan? Batanyo salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa diharamkan minum makan di atas rumah keluarga Ja'far?" Banyak nan mati dalam Parang Uhud tu. Hamzah mati dalam Parang Uhud. Abdullah bin Ubay, 333 urang tantara Islam nyo pimpin, mati kasado alah. Bapo kok nan diharamkan cuma keluarga Ja'far? Hamzah indak? Nan lain indak? Manjawab Rasulullah, Ja'far meninggal, keluarganya miskin. Tidak ada harta bisa menjamin hidup keluarga Ja'far selama 24 jam. 24 jam ndak ado arato bisa maagiah makan anak Ja'far jo bini Ja'far tu. Kalau Ja'far kini maningga, sawit je 5 hektar, palak kiambia, bagan. Ah, cubo adu je tu. Iko minum aia sagaleh haram, amplop untuak Buya halal. Bapo galeh aia dapek dalam amplop tu? Kok dimasuakan aia saamplop tu, ndak muek di amplop tu doh bali. Ah, dan kaji dah bali jaleh, Bapak dan Ibu. Ah, syarat batamu jo Tuhan Allah bisuak di akhirat, caliak surah Al-Kahfi ayat terakhir, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha." Barang siapa ingin bertemu nanti di akhirat dengan Tuhannya, "falya'mal amalan shaliha," berbuatlah perbuatan baik di ateh dunia. Apo kok basidakah kok ndak perbuatan baik? Eh, iyo alah lai. Atau baru, "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Jangan berserikat menyembah Tuhan dengan apapun. "Falya'mal amalan shaliha." Jo manusia belu. "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Mangko jo Tuhan Allah jan berserikat. Hablum minan nas wa hablum minallah. Bapo mangko jo tu manusia dulu, payah muaben urusan jo manusia, murah muaben jo Tuhan Allah. Bapo payah, malah nak satahun sudah pamilihan bupati, lai cawik-bacawik je lah mati, ndak payah muaben hubungan jo manusia dah. Dan ndak politik dah, Pak, tapi tolong kalau Islam agamo awak. Amuah naiak amuah turun, amuah manjek amuah jatuah, amuah manang amuah kalah. Ketentuan Allah yang mangatur. Den ndak mampolitik doh baliak. Tapi kok ndak cocok manuruik Islam doh. Lai ndak tadorong den. Tadorong saketek ndak bagai doh. Ah, itu. Hadirin berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan. Mangko jo manusia disuruah dolu, murah muaben hubungan jo Tuhan Allah pado jo manusia. Jo Tuhan Allah susiang mati kini tobat, sabana-bana tobat. Innahu kana tawwaba, sarugo tantangan awak. Jo manusia, malil mutaun modong tangan dari maona dah. Kadang-kadang saya senduk lagi. Sanak ibu, sanak ayah, sanak minyak. Lah 5 tahun. Kok jo Tuhan Allah, besok mati kini tobat, selagi angok lun tibo di sikuah, tobat masih diterima oleh Allah. Innahu kana tawwaba tu Allah Maha Penerima tobat. Nah, itu ada yang berbahagia. Jadi kembali, dan juo takziah tu hukumnyo sunat muakkad. Satangah dari kewajiban. Eh, Allah Tuhan ai. Urang manalepon Buya bangih, apo Buya aktif taruih aja. Pandai tunggu lu, Pak. Yang mana lu, Pak? Halo, assalamualaikum, ya. Halo, assalamualaikum, ya. Ayah sadang bacaramah di Upiang Parak, ibu telepon. Atau? Ayah, ya, ya. Ayah ceramah lu beko lah, kalau ada kesempatannya. Nah, gitu. Kalau urang lain ndak den angkek lah, Pak. Anak pendidikan di Padang Panjang. Lah 15 ari ndak nelpon. Pendidikan masuak catam patang lewat. Jadi pendidikan di Padang Panjang ini. Di lah 15 ari ndak nelpon. Tu nyo ingin mandanga suaro ayah tu. Beko nyo ambiak lo HP di komandan, ndak lo dapek manelepon awaknyo lai. Ah, tu kecek mudah-mudahan besok siang kok diagiah lah tarang suaro alam. Nah, kito taruih. Ndak urang, kok urang lain ndak den angkek doh. Ko anak, anak duo inceknyo. Sorang jadi bidan di, apo, di Lubuak Sikapiang. Sorang lah jadi tantara lo. Di kami lah baliak pokok kini, Pak. Tingga amak jo ayah aja lai. Tapi tu kehendak anak lillahi ta'ala. Baliak ka kaji tadi, Pak dan Ibu. Hadirin yang berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan. Jadi takziah itu hukumnyo sunat muakkad. Sakali-kali apak ibu jan baprinsip takziah tu tradisi. Tu salah tu. Nyo ado urang mangecek tradisi tu mah. Tradisi awak betul ndak? Takziah tu sunnah. Nan tradisi ndak dalam Al-Quran, ndak ado dalam hadis, kito babuek. Kito sepakati, itu nan tradisi. Contoh, manjapuik nak pisang, ah, tu tradisi. Dek karano tradisi bisa barobah-robah. Dulu nyapuik nak pisang sumando mamak induak-induak. Kalau kini sudah di induak-induak aja. Ah, tu nan tradisi. Dulu manyapuik nak pisang urang Sikumbang, yo urang Sikumbang mantanyo. Kalau kini asa ado pargaulan, urang Caniago mantanyo di kaum Sikumbang. Ah, tu nan tradisi. Di nan tradisi bisa dirobah-robah. Kalau sunnah Nabi, ayan ndak bisa. Nah, jadi takziah tu bukan tradisi, tetapi sunnah. Nah, sunat muakkad saparo dari kewajiban. Bapak Ibu yang berbahagia, tadi lah disampaikan, dari sekian banyaknya musibah, musibah kematian tu nan ditakziahi. Umah tabaka tu ndak disunatkan tu doh. Ndak. Laki, ilang laki diambiak urang, ah, tu ndak jo, ndak disunatkan takziah tu doh. Nyo, yo, nyo lain bini di kawan, ah, tu ndak jo, nyo musibah yo tu mah. Indak barabano bapo kok putuih tali gandang, ndak tantu sabab karanonyo awak pulang bini dilarian di urang. Ndak sadiah ulih? Sadiah. Kecek urang doh puo, amut sadiah, Buya, taleh amut pera mah taleh. Ah, tapi ndak ado urang batakziah doh. Nyo pacampakan di bini musibah jo, ndak juo ado urang batakziah, ndak disunatkan. Antah kok ado urang siko dicampak bini bilang ari? Ndak ado. Jawi mati musibah, ndak ado takziah. Bapo musibah kematian tu ditakziahi, dari sekian banyaknyo musibah, Kematian tu nan paliang sadiah, Pak. Atu mangko harus dihibur. Anak maningga, ayah sadiah. Ayah maningga, anak sadiah. Laki maningga bini, bini maningga laki. Cuma kecek kawan nan agak kurang sadiah, mintuo maningga. Nah, bapo kok kurang, Buya? Di baliak innalillahi, alhamdulillah, capek liau maningga. Bagan tu bisa awak mangambalian lai. Sawit, sawah, palak kiambia, mak umah maningga tu kurang jo sadiah tu, Pak. Ndak ado nan ka mintak sia sawah lai. Tu urang cilako tu, Pak. Nah, selagi bajalin hubungan baiak, maningga salah satu, pasti kito maraso sadiah. Tapi kalau hubungan kebaikan, kalau ndak bajalin, ado bini sudah kamatian laki batambah kapuak. Ah, wakatu bini iduik, ko mula ko. Ah, ko konsiden bana ko bali. Ko konsiden bana ko. Wes. Jak tadi den pengong-pengong ka sinan nampak, sabanta ko nampak. Iyo, bataruih juo. Ada yang berbahagia? Hah? Sumando di siko. Sikumbang suku bini. Alhamdulillah. Salamo iko bakawan sajak mulai gadi-gadi dulu sampai babini. Inyo jadi imam, den jadi buya. Ha. Tu ah, samo-samo jo sabuak dama makan kami dulu, Pak. Tapi nyo dulu buanti dari den, den sampai 18 taun. Jo sabuak dama lai paham, Pak Ibu? Jo biola. Ah, jan apak sio-sion tukang biola. Tu tukang biola jadi imam, ko tukang biola jadi buya. Ah, beko apak kecek lo den sombong beko, kondang pasisia apak dan ibu. Kok ndak lah baitu nasib apak ka mujua 15 ari acara ka datang, ndak dapek dah masuak dah. Tukang biola. Tapi ndak lo sado tukang biola kitu dah wali. Mano namuah kembali ke jalan Allah, insya Allah mudah-mudahan ndak bana tukang biola, bisa ajo nyo kembali. Kembali Pak dan Ibu. Tadi den sampaikan, memang ado kaum ibu sajak laki maningga batambah kapuak. Wakatu laki iduik bantuak kabokek di angin, oyong bajalan, wah, maningga laki, mah capek lo kapuak dari jawi sep lai. Kecek kawan, gak heran ambo je tek, tek. Baa heran ambo. Urang biaso sudah kamatian laki mangontak etek batambah gapuak nampak. Baa ndak ka gapuak etek diang, sabana iyo mujo etek apak ang tu capek mati. Baa tu kejam talabiah. Itu laweh padang sawit satiok buah ambiak dalam dompet inyo ajo piti. Pai ka balai nyo agiah teh piti 200 ribu, baliak tibo di rumah nyo tanyo nyo labiah. Asa kareh kecek etek kuali kanai kaki. Kok ndak pewuak tabang. Ah, tapaso etek manahan ati. Jadi salamo iko wakatu apak iduik etek ko manahan ati. Mati apak lapeh ati lo ko. Wah, ndak ka tambah apuaknyo. Tanyolah ka ibu-ibu kok ndak picayo apak-apak tu. Kok ibu-ibu dek jauah mah? Iyo, ibu-ibu? Nah. Nah, bia apak-apak bana, ado juo nan gapuak sudah kamatian bini. Wakatu bini iduik ndak iyai, senjang aja. Wah, maningga bini. Woi, gapuak baminyak nyo. Gapuak apak sajak etek maningga, Pak. Sabana iyo bujua apak etek ang tu capek mati nyo. Kok tu sabana iyo kikik. 5 ton ambiak tan sawit sakali 15 ari, mintak balin suriah satangah sakali manimbang ndak dapek dah. Ah, ndak padiah. Jan diaja lo suriah lai babuyuang, alah dana tu nyo mah tu nyo. Beko taja suriah sawit murah. Tapaso apak mesok dana. Lah jaleh teh kejam bapo ndak lari apak dari dulu, sadang diunyin lai ndak dapek, apo lai lari teh leo. Tuah, kalau jo den apak tu sosialisasi, atu ado jo labuah di den mah. Bapo labuah, Buya? Wakatu maambiak sawit tu, sado nan mangka tingga. Saminggu sudah tu dibawo kianjang lauak ko ka ladang lai. Ampek kianjang 400 kilo kali tangah 2.000, 600 ribu piang. Ndak mancilok, Buya. Tanyo ka masyarakat, kok ndak sawit den kecek urang. Eh, bini, ma bu minggu patang, 4 ton nyo ambiak lah 6 juta. Ndak wajar den ambiak kini. Ah, co kaji agamo nan sabana agamo. Apokoh iyo bini jo punyo arato sado? Apokoh ado hak laki? Ah, awak-awak kan ndak namuah mangaji tu. Kalau den, den kaji. Mangkonyo pulang ceramah bali minyak oto, den pikia dulu ndak den agiah isi amplop kinyo sado urang. Kok diagiah juo aku oto bali minyak. Ah, tu ah. Ndak mangicuah tu, Buya. Inyo lah lalok di rumah den, tabik palu siko. Hak den ka den mintak lai ka inyo. Ayolah bodoh apak-apak lai. Den maaja cadiak. Tu ah, kalau arato cari awak kaduo-duo, saparampek awak punyo, saparlapan bini, salabiahan anak. Abih tu agamo batua ah. Tapi kok arato mintuo jan dibuek co itu. Nyo pandam di mintuo di rumah ko. Ko bisuak siang lo tibo di rumah leh, ngaran Buya Siar ceramah malam tadi di kau tadi. Arato ko saparampek den punyo, pado palakian bia mintuo. Jan. Ndak buliah tu doh. Nyo ado aturan agamonyo. Nah, jadi urang nan indak sadiah ditimpo musibah kematian, berarti hubungannyo lah rusak. Tapi kalau hubungan ndak rusak, jankan bini, urang lain ajo maningga ibo ati awak. Den ado sobat akrab den maningga di Batam, lah dapek kaba lah. Sitam. Iyo. Sitam Abun tukang biola di Sariak kampuang, lah maningga di Batam, 6 ari nan lewat, 5 ari nan lewat. Muabih iyo mantuan den barani. Sabana iyo kawan akrab. Agak foto profil den di Facebook, inyo baduo jo den. Ah. Pai den ka Suantiang mangaku induak angkek, ko pai apak ibuk Karawang, mano umah induak angkek Buya Sihar siko, umah amak Sitam Abun tu nyo tunjuak dek urang. Ah, bitu ah, alah maningganyo. Kawan, dek karano hubungan awak elok, maningganyo maraso sadiah, apo lai anak kamatian ayah, apo lai bini kamatian laki. Nah, padahal Bapak dan Ibu, sungguah pun sadiah musibah kematian, Bapak Ibu yang berbahagia, mati tu lumrah. Arti lumrah tu biaso. Dari sekian banyaknyo musibah, kematian tu musibah nan lumrah. Jalan rayo tatian batu, adat lamo pusako usang, saluruh kito ka manampuah. Kullu nafsin zaikatul maut, satiok nan banyawa pasti akan mati. Maaf, ado perbedaan paham jo kawan-kawan. Kalau kawan, setiap yang bernyawa pasti merasakan sakitnya mati. Kalau den ndak, satiok nan bernyawa pasti akan mati. Kok ndak sato sakiknyo mati, Buya? Lah tahan, lah patuah kato nan lah sakiknyo mati lai, buanti sumbayang susiang ni lah. Husnul khatimah, su'ul khatimah. Ah, tu ah. Kok iyo sakik mati bagi urang beriman, kok ado urang mati bantuak ka galak? Tabayang galak di bibia. Nah, tu Bapak jo Ibu. Tu contoh. Nan kaduo, parentah lah kito karajoan, larangan lah kito tinggaan, bazikir, lah mentaati awak. Kok sakik jo mati tu, iyo lah bedo tu, Pak dan Ibu. Kalau den baguru ndak beto, nan sakik tu bagi orang yang tidak beriman. Kalau bagi orang yang beriman, raso apo nyawa masuak, raso itu nyawa kalua. Masuak dengan reda Allah, keluar dengan reda Allah. Nah, bacolah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah" tu, ah. Ai, bacolah itu. Sampai ka ujuang, ah. Hai jiwa yang tenang tu, bacolah. Iyo ko ado kalimat sakik di sinan. Nah, itu ado yang berbahagia. Tapi jan sampai urang mangaluan. Nyo ado lo urang mangaluan, ado kaji. Ai, namo-namo tali maina patalian ati jo jantuang, hubungan Allah jo Muhammad. Kan ado kaji tu, gayuang satu aja tu, Pak. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai namo-namo tali maina patalian ati jo jantuang, hubungan zat dengan sifat. Eh, murah bana, mau ma malapeh kaji kecek mula. Ndak ka dapek dek siko doh. Dapek bana ndak ka mangkabua doh. Syarat manuntuik ndak baisi doh. Di Tanjuang Gadang ampek marekam paliang bawah tiok den bacaramah, Pak. Ampek HP paliang bawah marekam. Duo malam nan lewat den masih di Tanjuang Gadang. Kami rekam, Buya, rekamlah. Satahun nan lewat, Buya Sihar panduto tadi, sadang den bacaramah. Pokok panduto, kaji Buya dapek di kami sado. Kami rekam tiok Buya ceramah, ndak ado nan mangkabua ciek doh, cek. Bapo ka mangkabua, saran ndak kawan isi doh, kecek den. Apo saran, Buya? Kain putiah salucuik tagak, pisau tajam sabilah, bareh sasukek sulang aliang, ayam gadang sikua, kepiang 13 juta. Yakin ka guru, tangkin alemu, tando yakin isi syarat ah. Itu ado yang berbahagia. Kok kuliah? Ah, tu ah. Maleh lo den manaruih ko juo, dapek den malu den, kok iyo mula ko sumando den. Ayo kini den tobo rumah, den basuasi. Kok ndak batobo, tasadang maleh sate, bawai kuduk lagi mah. Ah, bapangku tu bawai kuduk ah. Ndak tantu sumando doh. Kini bawa tobo. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi mati tu lumrah. Arti lumrah biaso. Satu-satunyo jalan dari dunia manuju akhirat nan indak bisa kito elaan mati. Dari dunia ka akhirat tu ndak bisa kito elaan mati. Mangkonyo satiok ceramah den sampaikan, sagan mati jan iduik, namuah iduik namuah mati. Awak ndak bakandak doh, Buya. Ah, tu nan tingga kaji. Bakandak nyawa ka tubuah, Pak. Bakandak tubuah ka nyawa, Pak. Sangkak ingin diunyi buruang, buruang ingin masuak sangkak. Dek karano barang ko kayo disumpah dek Tuhan Allah dulu, "Alastu birabbikum?" Iyo angkau batamu? Iyo, lai mangaku Tuhan ka den? Lai. Qalu bala syahidna, berkata mereka. Mereka berarti bukan satu, dua, antara burung dengan sangkar. Ah, qalu bala syahidna, berkata mereka, "Engkaulah ya Tuhan aku, kami bersaksi." Wa iza nufusu zuwijat, dipatamu nyawa jo tubuah, iduik manusia. Kok ndak batamu nyawa jo tubuah, ndak iduik je doh, Pak. Ud'uni astajib lakum, bakandak lah ka den agiah, kecek Tuhan Allah. Partamo kito minta ajal. Ndak kayo doh, ndak jodoh doh, ajal. Ya Allah, agiah den iduik 100 taun. 100 taun mangko mati, dipacapek bisa, dipalambek ndak bisa. Bapo pacapek, Buya, jo tali ember, tali jawi, jo kabel parabola, jo jilbab sagitigo tu amuah ja. Nan ka bisa ditanjun je leko tio den amuah ja mah. Lalok jo sinan oto ka lalu, balari kan tagak di tangah jalan lalu je mah. Ndak sampai satu itu doh. Tapi mati sirik. Su'ul khotimah. Nah, barapo kito minta sahingga nitu diagiah dek Tuhan Allah? Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah ndak parnah ingkar janji. Jadi lagu iko tukuak, iko tambah tu ndak ado di Tuhan Allah tu doh. Iko tukuak, iko tambah. Paragiahnyo perai. Tukuak tambah paragi apo beda? Tukuak tambah paragiah. Lah nyo tukuak, lah nyo tambah, ka nyo agiah je lai. Ajo Tuhan Allah ndak dapek tu, Bapak dan Ibu. Berarti mati tu biaso. Amuah iduik, amuah mati, sagan mati jan iduik. Amuah batamu, namuah bapisah, sagan bapisah jan batamu. Amuah babini, amuah carai, sagan carai jan babini. Amuah balaki, amuah sarak, sagan sarak jan balaki. Ndak sarak iduik, sarak mati, ndak awak pai, nyo lari. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ka Batam amak lai, lah 3-4 bulan panganduang den. 4 bulan panganduang anak, amak lah nyo san ka Batam. Ayah, mamiliah pinang di rumah. Andak carai namo tu. Ah. Kuah, bayo-bayo, bayo-bayo apak kuah. Iko ndak takuik ka maninggaan, jan bangih lo, Pak, ndak takuik ka maninggaan lai. Iko bayo-bayo den ko cameh ka maninggaan. Kok putuih tali katayo, kok ndak pasangan patah. Bendi nan lain tingga manyungkuik aja lai. Ditakuik ka maninggaan. Pi kok lah di ateh 60 umua. Ah, tu lah kilek mansai mah, makin gaek, makin marasai. Pi apak-apak nan ado situ jan manangih lo, siko malu awak di urang banyak. Den ceramah di apo, di apo namo tu, bagian daerah Sawah Bukik, wah. Acara kaum Kampai, Mandaro Putiah. Jolong apak tu galak, Sudah tu liau manangih, tasadu-sadu, "Ah, di apo Apak manangih?" "Tapek bana di Apak, Buya," kato liau. "Tadi kok galak Apak?" "Gadang ati Apak mandanga." Sudah tu, "Etek Buya sadang di Batam kini lah 6 bulan ndak baliak doh," kato liau. Iyo tapek bana tibo di liau. Ah, tu malang ah, kito laki-laki ko ampek iduik nan ka ditampuah, Pak. Iduik katik tiran, iduik ayam sabuang, iduik kudo pacu, iduik kuciang tuo. Ado mangecek limo jo iduik jo bauak tuo. Tapi tu ndak den baco, kok den baco kini, bisuak apo lo den baco lai tu, abih sado kini. Ah, tu kok dibaco sado tu abih lai, bisuak ndak ado lai. Nan ciek lai panjang bana, nan isi-isi ajo kito kaji. Nah, berarti mati tu lumrah, perpisahan tu biaso. Cuma, batamu kito suko, bapisah kito ndak ikhlas. Di sinan timbul kesedihan. Nah, mangko den mancontohkan iduik di ateh dunia ko, apak ko maningga lah umua apo taun ko, nan maningga kito takziah kini? 70 ah. Labiah kurang 70 ah. Nah, tu ah. Kapatang ko den ceramah di Kambang, di Lakitan umua 33. Ado jo nan umua sekian. Patang ko kawan nelpon lo, "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Pereh bulan malam bisuak baisi." "Apo kaba?" "Takziah di sampiang timbangan aia haji. Ado anak malahian di Painan, amak tigo kali muangok taduyanyo lah pai." Nah, mangkonyo den contoh iduik jo daun kayu. Sularo asa dari daun, daun asanyo dari pucuak, pucuak sabalun kambang bulek. Kadang-kadang pucuak bulek baru pangka lai dibayia diulek, alun sampai kambangnyo lah jatuah. Artinyo apo? Dalam kandungan. Dalam kandungan baru. Kalulusan kecek urang dulu, pandarahan kecek urang kini. Ado nan sangajo bagai manggugurkan kecek urang dulu jo mamiciak, kini aborsi baso awak ah. Tu sadang pucuak bulek baputuih tampuak tu. Nah, ado kalonyo lah kambang, manjari alun badaun timbal baliak lah, Pak. Ah, tu nan tigo kali muangok, saminggu 15 ari, tampuak putuih. Nah, kadang-kadang lah badaun timbal baliak, mudo-mudo dibayangin. Sadang sayang kawan mancaliak, mudo-mudo pucuak lado, mungkin dek ujan sanjo, ujan pagi ko mungkin. Ah, dibayang di badai kancang, jatuah upiah tabang, ndak diasuah upiah pinang tibo di sinan doh. Pangka tangkai nyo bae, ka satajang apo jam. Mulai di amak sampai ka ayah jo pucuak-pucuak nyo lapiah. Joto lalu. Ha, kullu syai'un sababin, tiok-tiok nan tajadi ado sabab. Kadang-kadang lah daun mudo, kadang-kadang lah daun tuo, nan paliang mujua ko lah sularo, Pak. Wah, ko lah sularo, Pak. To nah, to nah, Pak, tu lah sularo. Nah, alunnyo jatuah lai. 15 ari nan lewat den ceramah di Sikabu Munto. Ndak den aso lo, liau 82 umua, po Sikumbang lo suku po. Lah 82 umua cubo ya. Oh, kalau 82 tu lah kuniang jo tampuak-tampuak mah. Malunnyo jatuah doh, Pak dan Ibu. Alunnyo jatuah doh. Ah, jadi alam takambang jadi guru. Mangko den kaji den banyak mangaji alam. Apo sabab di alam ilmu tasirek, di kitab ilmu nan tasurek. Ha, rajin mambaco nan tasurek, ari manyimak nan tasirek, baru batamu nan tasuruak. Ha, siapo nan ijau di daun kayu? Ha, tu ah. Kan tasuruak barang tu, tu. Itu urang yang berbahagia. Nah, kemudian Bapak Ibu yang berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan, bapadoman iduik ka daun kayu ko bisa ajo ko, Pak? Baa padoman? Pucuak den apo lah sularo. Ha, ko kadang-kadang lah sularo, ha, dibayangin co pucuak bayu kaba, kambang je lenggok liau. Kecek urang Sungai Tunu gaek agogo namo. Awak lah gaek pangana mudo. Kecek urang Sumedang kayu kalek bokek lah gaek jongkek. Ndak ado abuah nan itam di kapalo salai dah lai. Duduak di lapau mudo lo ta den nan bujang-bujang. Ah, tu awak sularo lagak pucuak. Sularo dibayangin co pucuak baru kambang je jongkek e. Ah, tu nan tuo kaladi kecek urang awak tu, Pak. Kecek ibu-ibu, tuo kaladi makin tuo makin manjadi, kalau kecek den indak. Tuo kaladi tu makin tuo makin gata. Sasuai jo sifat kaladi. Buah kaladi kalau mudo diabuih indak gata, kalau lah tuo gata nyo lah badaruih. Artinyo, baso urang awak makin gaek makin jongkek. Tuo ko kan tigo macam urang. Tuo kaladi, tuo jilatang, tuo kiambia. Kalau tuo kaladi makin tuo makin gata. Lah sanagari urang baiak usi ka awak, ka mano bajalan, di amuah bajilbab dah. Abuak lai babonding. Kok ka buayek bantuak mudo, kok ka bauni nyo lah gaek. Apa, atu nan tuo kaladi tu. Ya. Nan kaduo tuo jilatang. Makin tuo makin bamiang, sasuai jo sifat jilatang. Pai ka imbau tasingguang pucuak jilatang, gali-gali saketek nyo. Tapi kalau tasingguang sularo jilatang, kok ndak digawik gata, kok digawik ka jantuang sakik. Picayo, tanyo ka urang nan parnah ka imbau, kok ndak picayo. Di tuo jilatang makin tuo, makin bamiang, makin gaek muncuang, makin buamo. Pitanah kancang. Duma mintuo bualek ndak buliah binyi pai dinyo dah. Andak cilako budak tu dah. Iyo nan co itu, budak itulah ndak nan awak banyak ko doh. Atu nan tuo jilatang namo. Nan rancak, Buya, tuo kiambia. Nah, tuo kiambia makin tuo guno makin banyak. Kiambia mudo buek ujak, lapeh awi buek sirup, kulik e makan jawi bali. Kalau lah balang timpuang batambah je banyak guno. Buek puang tapai, buek lapek, buek limpiang, buek luo, buek inti, buek palai. Sabuik e maiduik api jawi. Kalau sabuik masiak paiduik api jawi, abih capek aso saketek. Kalau sabuik basa paiduik api jawi, ah, iduik e lamo aso banyak. Ah, kalau lah itam timpuang sado alah, poleh lah masak. Buek gulai, buek kalio, tanak minyak, buek andang. Timpuang a dibali urang, sabuik antaan ka Sumedang, 80 ribu sakolte. Ya kan bali dek urang tu. Kalau di Sumedang, Sungai Tunu, kini Muaro Kandih, induak-induak sibuk maawik lidi kiambia. Lidi nan mudo 3 ribu sakilo. Lidi kiambia nan masak, palapa nan lah masak, itu 5 ribu sakilo. Jo lidi-lidi baharago. Kok batang a samakin tuo makin paguno, jo simpulu-simpulu jadi limo tujuah. Ndak rancak tuo kiambia. Ah, tu ah, tu babahayo, Pak dan Ibu, ah. Nan banyak kini jarang tuo kiambia tu. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi kembali Bapak dan Ibu, baliak kito ka kaji tadi baliak. Mati tu dicontohkan ka daun kayu. Ado jo kawan mancontohkan ka kiambia. Bombang jatuah, kalapo jatuah, manyang badarai. Ah, kiambia ko ado ciek nan ndak bisa dicontoh, Pak. Lah saeto panjang tumbuah di ateh, ndak jari ka bawah dah. Barati babaliak ketek. Lah saeto kan lah babaliak ketek namo tu. Kok dapek jan sampai awak babaliak ketek dah. Ancak muaben anak ketek pado muaben urang babaliak ketek. Anak ketek di baduang tanang, urang babaliak ketek, kainnyo campaknyo bacawik. Ah, mangko apak, baso awak mandoa, jan sakadar Rabbana atina jo, "Ya Allah, tolong lindungi aku dari penyakit pikun." Dan sasuai jo sifat awak, atau makin tuo, makin tuo, makin tuo, pangana awak ka liang lahat. Ingek iduik ka mati, supayo jan dapek panyakik babaliak ketek. Nah, tu ah. Hadirin berbahagia, sacantiak-cantiak apo pun awak mangecek, santiang bagaya Minang, sungguah lah lewat umua 50, jan cantiak-cantiak dibaco lah. Ko susiang ka mati kini bapipatah aja lah ya. Kasudahan kaji, bah, mabuah jo pipatah-pipatah aja. Ndak urang dangan awak bacawik, atu pikun namo tu. Nah, tu bapak jo ibu. Nah, mati tu lumrah, mati tu biaso. Jalan rayo tatian batu, adat lamo pusako usang, saluruah kito ka manampuah. Kullu nafsin zaiqatul maut, satiok nan banyawa pasti akan mati. Berarti mati tu lumrah. Ya kan? Dek karano lumrah mati ujian mental nan paliang barek untuak keluarga, mangko sikapi ado anak liau. Lai, ado anak apak nan maningga ko. Ha, ko, den bacaramah ko tujuannyo ka anak nan sabana tu, Pak dan Ibu. Apak Ibu dapek bilalang sambia basiang. Ya, mohon kapado anak-anak beliau, nan partamo sakali, musibah kematian tu sikapi dengan iman. Iman nan paliang mantap kepada Allah. Apo sabab nan mampatamuan awak jo ayah? Allah. Nan mamisahan awak jo ayah? Allah. Tapi den parnah ceramah, Simpang Gunuang Ajo ko sakitar 300 meter dulu ka dalam, yo lah agak lambek lai lah. Sakitar 5 tahun nan lewat, nyo cimooh den di urang sinan. Apo kecek kawan? "Buya, kalau di tampek Buya, iyo Tuhan Allah mampatamuan manusia. Kalau kami siko limo fuik, Buya, nan tongga manyonggiang ka matoari iduik," kato baliau. Inyo mangecek di nan kalam. Ayo sasek den maningkahan wakatu itu, Pak. Apo tingkahan di den wakatu itu? Iko fakta di dalam tu den ceramah. Apo tingkahan di den? Kok ado dukun nan paliang santiang di Suanti, bisa mampatamuan untuang manusia jo limo fuik, tolong patamuan untuang den jo Sarini. Kok ndak Dewi Persik, Soimah, Cita Citata, Via Valen, Inul Daratista jadi jo. Asa tibonyo manjapuik den ka Haji, oto Avanza PKB jo STNK den agiahan ka dukun. Iyo den batua. Ndak tibo sampai kini dah. Asa tibo pajam Avanza ko ki. Den ndak lo den pikia doh. Pajam Avanza den mintak bali Fortuner ka Sarini. Sabalun dibali Fortuner, den ndak pai ka Bangka Jawa den. Pasia buliahnyo, kanai ambuih dukun. Ha. Tuah, apo sako maoh baibu kali maaf, Bapak jo Ibu. Den memang dari dulu sifat den agak lain. Den ndak mudah terpengaruh, den ndak lo mudah mempengaruhi urang doh. Den kalau urang tu santiang pakasiah, den caliak bantuak binyi. Binyi co teko santiang lo pakasiahnyo. Yo nanyo aja bini minta sarak pakasiah kancang lah ta. Apo manuntuik je kawan ken mah. Babali jo gulo kopi mah. Eh, kaji meja le padan ibu. Ah, tu ah. Ado yang berbahagia. Den parnah batamu urang nan santiang pakasiah, Pak. Baduo bini, ciek umah, ciek kamar, ndak parnah batangka. Bini angkek anak nan paliang tuo, tuo lo anak dari inyo lai. Dari bini inyo lai. Ndak parnah ka mangecek ka, yo bini dah. Ah, tu yo, ah, tu ado gak kayakinan den saketek mah. Bini cantik-cantik, mudo-mudo lai. Ah, tu ah. Inyo mancari elok ndak, mancari ndak baranti, bini tu mancari kepiang. Ciek umah baduo bini sakamar lai, ndak parnah bagaduah sarang alah dah. Ah, tu yo yakin awak. Wah, pi kalau deh tu ko. Ha, tu ado yang berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan. Iko ko duo nyo, Pak. Ciek, duo. Kok iko badan buya, inyo di dalam nan duo tu. Kecek kaji mula mangko nyo duo, Allah ciek, Muhammad ciek. Kalau ndak Allah duo, Allah jo Muhammad, awak ndak ado tu dia kira. Ah, tu lah kaji mandoran. Nah, tu ikonyo tu. Bapak Ibu yang berbahagia. Kok nan bujang-bujang ndak betu dah. Tiok nanyan bini mintak sarak mangaji pakasiah ni kenyo. Pakasiah tu apo ka sarik? Minyak aku situang-tuang, diatuang dalam kuali, bukan aku baminyak sorang. Baminyak bulan jo matoari, minyak di tanak maso perak, perak di tanak maso nilo. Kalau liak si anu jinak, kalau jinak si anu gilo. Kanai doa si palik gilo, barakat la ilaha illallah. Kan bejau. Sanjo ayo mamanjek ndak buliah di ari tu nah. Buambiak tujuah macam anggoto nan tujuah dalam tubuah di tanak samo jitu, ndak jaleh di ranta. Ah, tu. Ado yang berbahagia. Tapi kalau Tuhan Allah ndak maizin, sadorom sakali baminyak, lah namo makacimpuang dalam minyak tu. Nan di awak di elo jadi kawan. Adi Tuhan Allah namo agiah karadaan badan ibu. Di mampatamuan Allah, memisahkan Allah. Mangko hadis Nabi, tahaba billahi jama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Sesungguhnya Allah yang mempertemukan, Allah yang memisahkan. Batamu kito bersyukur, bapisah kito ikhlas lillahi ta'ala. Di kapado anak-anak beliau, sikapilah musibah kematian, kepergian ayah awak tu dengan iman, nan labiah mantap kepada Allah. Satu. Nan kaduo, musibah kematian, kepergian urang tuo awak tu nanti jo kesabaran. Saba di siko ndak mangupek, ndak mangomel, ikhlas mananti keputusan Allah. Nah, ikhlas. Sayang kito di ayah sakik lah diubek, di mano dotor nan santiang lah dibao, di mano dukun nan pandai lah dibao, malang ndak dapek ka ditulak. Abdullah namonyo pakia ndak dapek baguru lai, sabab lah tamat pangajian. Ajalullah datang mamanggia, ndak bisa ditangguah lai, sabab lah cukuik pajanjian. Kalam patah, dawat taserak, karate baguluang nyo lai. Kalau kecek mula dak betu doh, indang pacah, biduak tasadai, gabuah aia masuak sampan, ajalullah bilangan sampai, suko ndak suko keluarga tatap ka ditinggaan. Mandoran. Ah, kecek Buya, iyo tu nyo. Kalau Al-Quran mangecek, ndak lo bunyi tu doh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun. Tiap-tiap umat mempunyai ajal, garis pembatas antara dunia dengan akhirat. Ha, tu nan ajal. Akhir dari hidup di dunia. Ujuang tali nan kito punta salamo iko, tasangkuik di liang kubua, asa tibo di ujuang tali, mau ndak mau kito pai. Apobilo itu nan datang, tambah ndak buliah, kurang ndak dapek. Nah, tu kecek Tuhan Allah. Mangko saba kito, ikhlas kito malapeh ayah awak. Nan katigo, kepergian urang tuo awak jadikan maningkatkan nilai ibadah solat kito kepada Allah. Nah, Buya lah manyampaikan, kalau mati anak cucu Adam, putuih sakalian amalannya, kecuali tiga nan indak putuih. Sidakah jariah, ilmu bermanfaat, doa anak yang soleh. Nan ditekankan pado malam kini, doa anak. Doa nan mustajab di tampek sujud, di lapiak sumbayang. Sudah lambah suci, dalam bauduak, sudah kito berzikir, kito mandoa, "Ya Allah, ampuni doso den, doso ayah den, doso amak den, kasiah sayangi liau, bantuak apo liau kasiah sayang ka den wakatu ketek." Kecek Nabi, kalau anak mandoa untuak ayah jo amak, alun diusoon ka muko, ayah jo amak lah manarimo. Fikih. Tu ilmunyo fikih. Kalau dalam ilmu tasawuf, usalli fardal subhi rakaataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Talipek tangan di dado, azab urang tuo lah baungga. Apo sabab? Di lahia ayah jo amak, nan maningga di batin iduik. Mano nan ayah jo amak? Bulu kulik, dagiang darah, urek tulang, utak sandi. Ampek di ayah, ampek di amak, ampek di malaikat, satu dari Tuhan. Tigo kali ampek, 12, tambah satu, 13, barunyo jadi manusia. Nah, wakatu dalam ilmu Tuhan kalimatnyo bismi dengan nama alun banamo Tuhan Allah, zat samato-mato, di sinan raso baru badiri. Turun kapado ilmu Allah, alamnyo malakut basifat, baru bisa nyo marasokan. Turun kapado ilmu ayah Rahman, tibo di amak Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tapancang kito dek taruyah, tatanam tujuah hayat, ilmu, kudarat, iradat, samiak, basir, kalam. Kok ndak ado bulu kulik, dagiang darah, urek tulang, utak sandi, di mano tu dilatakan? Akan yo ndak murah maninggaan bismillah dalam Fatihah tu, Pak. Mangko bismillah tu sabagian pati di sinan latak. Pati dari ayah, pati dari amak, pati di malaikat, pati dari Tuhan. Tuhan alun banamo, alam malakut ilmu Allah, lah banamonyo. Tibo di ayah Rahim, Rahman, kasiah ayah. Rahim tibo di amak, sayang amak ka ayah, kasiah ayah ka amak. Mangko nan punyo anak adolah ayah, bukan amak. Takalo ka bajumpo sifat jamal jo sifat jalal antaro ayah dengan amak, tagoyang batang tubuah awak, tagoyang batang tubuah ayah, malompek kito dari balai-balai Samsu Kamarullah sampai ka ujuang tulang subi, nyo latakan ka rahim amak di ayah elok-elok. Andak ayah punyo anak? Ah, ko anak amak an tabaco ayah, ndak dah. Itu hadirin berbahagia. Dan iko kalau dibaco induak-induak mangutuak ati mah. Bapak Ibu yang berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan. Nah, jadi alun diusuang ka muko sampai, kalau dalam ilmu tasawuf, talipek tangan di dado, ayah jo amak lah manarimo. Kalau ndak ado ayah jo amak, di mano Allahu Akbar ka ditanam? Allahu Akbar tu tatanam dalam diri awak tu, Pak. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samiah, basar, kalam, itu nan kebesaran Tuhan. Tubuah ko amak nan punyo, Pak. Kebesaran ayah jo amak tubuah ko, ah. Aia nan kanin sampurno kanin, bakulimah aia nan turun, bakulimah aia nan manti. Ko ndak bisa kulimah dimasuakan ka dalam doh. Siapo ka mambuka labuah? Dek karano labuah kulimah ndak ado sinan doh. Di nan Allahu Akbar tu sifat Tuhan tatanam tujuah dalam. Picayo Apak Ibu elok ndak manti? Tu kok jan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La Akbar, yo, oke? La Akbar, tahu. La artinya tidak besar kebesaran. La Akbar artinya tidak ada kebesaran. Nah, tu. Tadorong den ndak pakai dah. Ndak pakai juo dah. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi, nan katigo tadi, mampatahan ibadah kito, doakan ayah awak. Nan kaampek, jago warisan nan ditinggaan ayah. Amak masih iduik? Lai. Nan partamo warisan ayah, amak. Bini liau lah liau wariskan ka awak. Ko anak liau ko, ah. Sakali-kali jan disakiti ati induak. Sasadiah-sadiah anak kamatian ayah, labiah sadiah bini kamatian laki. Picayolah Bapak jo Ibu. Tapi sasadiah-sadiah kamatian laki, ataupun sasadiah-sadiah anak kamatian amak, labiah sadiah laki kamatian bini. Tapi sasadiah-sadiah janji tapi pasia dulu, ndak ka mangkabua tu doh. Lai takana janji di Gunuang Ajo lu. Uda mandi adiak manyauak, ndak samo basa-babasa mandi ka Lubuak Koto Tuo. Uda mati adiak baramuak, ndak samo bakalang tanah sakubua kito baduo cirik, ntah. Ndak ka basuo doh. Jan picayo lo apak-apak di Umbuak Rayu itu. Den tu lah palajaran bana di den tu mah. Ndak ka basuo doh, picayolah. Tapi nyo sadiah. Kalau kito sakiti ati induak awak, manangih liau, satu tetes air mata ibu 500 tahun neraka jahanam untuak anak nan manyakiti. Satitiak kok satabuang ko po tahun tu. Kecek urang Sungai Tunun ndak kaluau-kaluau dah lai. Ha, tu ah. Kecek urang awak Jawa, nek wes melebu ora metu-metune, kato liau. Kecek urang awak Jawa, ora metu-metu, arti ndak kalua-kalua lai. Satu tetes air mata ibu 500 tahun neraka jahanam. Nah, tu ah. Tapi kadang-kadang amak kan lah salah prinsip lo bagai. Apo salah prinsip, Buya? Den pado ka anak laki-laki amuah pai jo anak padusi lai, teliau. Anak padusi muaben awak, kalau den ndak picayo doh, Pak. Nan muaben awak ndak anak laki-laki, ndak anak padusi, tapi anak nan tahu di agamo. Nah, pai amak jo anak padusi, nan manasa, amak, manyapu umah, amak, matamasak, amak, baru dak mangasuah. Amak, apo gai lo makan duo kali sahari, tigo kali sahari. Ancak ka Batam 7 juta gaji amak sabulan. Awak tingga di umah laki amak, kiambiak pangulai tanam laki amak, sawah nan babuek bali laki amak, laki awak alun ado ciek dah, bajaso anak padusi namo dah. Eh, itu ko hati-hati, mangko dalil agamo ndak bisa dialali jo akal awak doh. Ndak pas doh, Pak dan Ibu. Ndak pas doh. Mangkonyo kalau dalam wirik bulannyo den bagi macam kasih sayang. Sayang ado bersabab dari hawa nafsu, sayang ado bersabab dari iman Islam tauhid. Mano sayang nan dari hawa nafsu? Ko titik, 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 titik. Mano nan sayang dari iman Islam? Ko lah. Kini urang sayang ka anak hawa nafsu. Di anak nan ka muaben awak nan tahu di agamo. Nyo apo awak jago lalok, Buya? Batuak pinggan lalok basuah. Awak jago dulu. Ah, tu ah. Jan amak sato, amak dalam keadaan sadiah, amak tak ajo baibadah lai, amak ka manuih ayah lo bisuak, jan kiajo payah aja amak. Den tingga di umah buatan amak. Kiambian nan den ambiak tanam pangulai, tanam laki amak. Iyo ayah den punyo, kini den saatnyo mambahagiakan amak. Kok ndak betu dah, sajak ayah mati sangajo tenggi lalok, jago lalok. Ah, buliah masak nasi dek amak. Umah sudah tasapu, laman sudah tasapu, nasi lah masak, baju lah sudah tasak, lai jago lai. Ndak mampabudak induak namo tu. Anak durako tu, Pak. Ah, tu lah. Kalau di zaman Rasulullah, kok mati ayah, baetong arato nan ado Bu Ampiak saparlapan amak punyo. Ah, tu ah. Iduik amak jo arato nan saparlapan tu. Kok kini hak amak ndak bakaluan, induak jadi budak lo lai. Manyangkak bulu kuduak ibu-ibu. Kadang-kadang ibu-ibu ko nyo tu ah, kaji ndak buliah dari tadi tu, mano nan tasingguang ndak waras urang dah. Ah, tu ah. Kanai bana diadoan, nyo tasingguang je ndak waras namo tu no. Kurang akal. Itu yang berbahagia. Jadi nan ka muaben, anak nan tahu di agamo. Di kapado anak nak liau, nak liau wariskan induak awak. Jago perbuatan awak buat adiak kakak. Jan manyakiti ati induak awak. Ha, nan kaduo, warisan nan ditinggaan amak ayah awak, harato. Jan sampai harato manjadi penyebab tampang persengketaan. Sakali awak bacakak dek ulah harato, 40 ari, 40 malam ayah diazab di alam barzah. Tu hadis Rasulullah tu, Pak dan Ibu. Sakali kito bacakak, 40 ari, 40 malam diazab ayah awak di dalam kubua. Awak lalai sarahan ka agamo, harato untuak awak buat adiak kakak, ndak untuak si anu si anu doh, awak buat adiak kakak. Kalau kini ko ni ndak bisa diingkari ko doh. Maningga ayah, mati amak, awak bacakak dek harato. Nan paliang malang anak laki-laki. Kok lai kayo di rumah tanggo, ancak ko bansan namo doh. Ari ka puaso jo apo dagiang ka dibali. Ah, pai ka alai, bapanjek ka ambiak tanam ayah tigo batang jo ladiang panakan mangaja. Tanam ayah awak diambiak panakan lo mangaja, ko taba Al-Quran, Pak, lah den baco di arti-arti sampai tamat. Panakan ndak bahak di arato ayah awak dah. Atau nan bahak amak, hak amak caliak dalam surah Nisa ayat 11. Hak den ado, hak amak ado, hak den ambiak, hak amak ambiak lo di amak. Ah, tu ah. Nyo manuruik adat, Buya. Aden iko nan mangamang bulu kuda den, Pak, urang kini panuto. Mangecek manuruik adat, bilo apak-apak buaja adat? Ah, tu ah. Ko ado niat mamak siko jan bangih kan. Bilo buaja adat? Itu urang berbahagia. Adat baundang-undang, Pak. Undang-undang adat, undang-undang agamo, undang-undang pemerintahan. Salah jo adat, hukum jo undang-undang adat. Salah jo agamo, hukum jo undang-undang agamo. Salah di pemerintahan, hukum jo undang-undang pemerintahan. Ah, kalau ni, Pak. Mangko rajo tigo di Tanah Minang, partamo rajo alam, kaduo rajo adat, katigo rajo ibadat. Partamo dibuek rajo alam, dibuek pamarintahan, umpamo nyawa dengan badan batin tasimpan di dalamnyo, rajo jo urang gadang, umpamo nyawa dengan badan batin tasimpan di dalamnyo, bantuak apo nyawa jo badan, co itu pamarintah jo rakyat, nah, sakik nyawa binaso tubuah, sakik tubuah binaso nyawa, siapo nan marasoan? Batin. Alai co itu pamarintah jo rakyat. Kok co itu ndak kacau nagari ko doh. Dek kacau ko tanyonyo masarakat. Uku lancar di ateh tu ndak lancar di dah. Kan ndak samo tu dah. Untuak apo mamikian pribadi? Hadirin berbahagia, ndak bijaksana, bijak sini. Dan ndak ado SK nan ka den cabuik apo lai, takuik-takuik baco itu. Ah, tu ah, SK nan ka dicabuik tu ndak ado doh. Ka dipindahan ka Mentawai ndak ado dah. Itu ado yang berbahagia. Takalo maso dahulunyo di dalam alam Minangkabau, duo daulat nan tasabuik tabayang tampak jauah, tabarumbun tampak dakek, urang baduo badunsanak. Nan tuo Datuak Katumanggungan di dalam adat Koto Piliang, nan ketek Datuak Parapatiah di dalam Bodi Caniago. Baiyo Datuak nan baduo di ateh balai balerong panjang di adapan dengan niniak dengan mamak, basarato anak kapanakan. Partamo mambuek rajo jo urang gadang, umpamo nyawa dengan badan batin tasimpan di dalamnyo, a tu nan pamarintah tu. Bantuak apo nyawa jo badan, co itu batin di dalam, samo-samo maraso. Ha, tu ah. Nan kaduo dibuek datuak jo pangulu, umpamo tubuah jo bayang-bayang, ibarat pisau jo tajamnyo, lakek nan indak tangga lai. Bantuak apo tubuah jo bayang-bayang, co itu datuak jo kaum. Di mano tubuah, sinan bayang-bayang. Di mano bayang-bayang, sinan tubuah. Kini, tubuah di Jawa, bayang-bayang di kampuang. Bilo panakan basanda ka batang, baselo ka urek? Hei, datuak tu gadang di kubangan, Bapak. Ndak di talao tu doh. Jan kecek lo Indonesia nyo pacik Datuak, kaum inyo nyo. Ah, a mano sumpah kateh ndak pucuak ka bawah, ndak buhek tangah-tangah kumbang tu mano? DTK pendek dari Datuak. D, dagiang dilapah. T, tanduak ditanam. K, kuah dikacau. Di mano dagiang dilapah, di mano tanduak ditanam, di mano kuah dikacau, di sinan kayu gadang tumbuah. Baru panakan basanda ka batang, baselo ka urek, bagantuang ka daun, bakadaan balanduang ka daun. Kalau kini lah namo tu. Ah. Yo, ko ado ni mamak siko jan bangih. Rasai diri awak. Jan salai lamo jo manyandang gala DT, DT tu. Kutuak nan ka makan. Lai ndak kareh dah. Singkujua jo batang paua, ka Cino ampaian kain, kok katuju bisuak tambuah, kok ndak tuka buya ka nan lain. Ah, ndak tu doh. Ah, tu ah. Nan katigo, baru dibuek imam dengan katib, alim ulama dalam kampuang, umpamo api dengan asok, suluah bendang dalam nagari. Kok kalam urang nyo tarang, kok sasek nyo tunjuang ka nan bana, itu tugas di imam katib. Tugas imam katib lah nyo sampaian, tiok takziah ceramah ado, di masajik baceramah agamo sampaian, rumah sekolah sampaian, ado bilo basampaian ka kamanakan. Atu itu nan kito tuntuik lai. Kini nan bamasalah adat, kini nan jaleh ndak agamo ko doh. Oh, agamo masalah, ndak buliah sumbayang ka masajik, basi bata je, kawan. Masajik baisi je. Kan iyo, ndak? Ha. Anan adat ko apo kaba? Bapo bana harato manuruik undang-undang adat? Bapo harato manuruik adat Koto Piliang? Bapo harato manuruik Bodi Caniago? Kan ndak ado kito mangaji tu, alah bas apo ko alun? Apo ko yo untuak panakan harato sajo, adiak padusi nan punyo sado? Kalau di den ndak basuo tu, Pak. Batangka datuak nan baduo di ateh balai balerong panjang, di adapan anak kamanakan mamapek cupak jo gantang, mambuek undang-undang adat tantang harato jo pusako. Kecek Katumanggungan, harato babagi putuih, atu nan Koto Piliang. Hak agian ka nan punyo anak padusi saparo anak laki-laki. Mauku Madiah bakato bana diandak layua dibubuik mati, sapatah kato talompek bapantang maelo suruik walaupun nyawa pai. Urang Koto Piliang ndak pandai baduto, Pak. Kok adat Koto Piliang kini iyo, bisuak indak tu Koto Piliang namo mah. Koto Piliang tu pikir pilih awak sorang ajo. Harato bagi putuih. Untuang ndak bakambang adat Koto Piliang. Kok bakambang, mati bini, nikah jo adiak bini, adatnyo adat nikah, adat salin tikah. Koto Piliang adat salin tikah, Pak. Lari dari kampuang kan ka daerah Jambi, manampuah ranah Bukik Lintang sampai ka Parantak Sungai Manau. Batobok jalan basimpang tigo. Ka suok ka Sungai Panuah, ka kida jalan ka Jambi, atu jalan nan nyo tampuah di sinan Durian Takuak Rajo. Pi den baco taperinci ari lah 9.30, lah 10 kurang lah. Ah, tu. Hadirin berbahagia, mangko sampai kini adat Jambi adat salin tikah. Harato babagi putuih, anak padusi saparo anak laki-laki. Kok tahu, Buya? Ayah den bininyo nan kaduo urang Jambi, baranak batigo urang, duo maningga, sorang iduik. Ma di IJJ kini, padusi? Kok ndak baliak kan harato nyo ambiak adiak-adiak laki-laki? Samo jo ndak dapek awak nah. Ah, tu nan adat Jambi, ah, tu nan Koto Piliang. Mangko Jambi tu jo Minang sumpamo bako jo anak pisang. Ayah Minang, amak Jawa. Mangko kampuang tatuo di daerah Jambi, Singeti, Muaro Jambi ibu kotanyo. Nah, artinyo Muaro Jambe, tapi den ndak bawa ka itu doh, Pak. Batambah japitan biola den dulu Tanjuang Jabung Barat baco sejarah itu mah. Den diundang babiola, sinan bajapuik jo taksi baliak. Wakatu itu Tanjuang Jabung Barat, kalau ndak salah, jadi bupati sinan Abdullah Hik, urang Nipah Panjang. Ah, den nanggik lah kisah dek apo ko lai. Kisah nagari Jambi jo Minangkabau ko lai. Batambah, ndak bamintak, batambah 500 ribu japitan tukang biola. Ha, asalkan pamilihan nan kaduo, urang Padang, urang pasisia nan ado di Tanjuang Jabung, tolong nanyian Pak Abdullah Hik. Iyo dapek duo trip lo jadi bupati sinan, ah, tibo calon gubernur liau kalah. Nah, tuah, kalau ndak batua sejarah nan buka tu ndak batambah japitan tu. Tando batua tu, Bapak jo Ibu. Nah, tingga Katumanggungan, tingga Parapatiah di kampuang lai. Adonyo Bodi Caniago. Panakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakat, mupakat barajo ka nan bana, nan bana tagak sandirinyo. Barajo artinyo patuah. Sabodoh-bodoh mamak manuruik pusako, panakan patuah ka mamak. Kok mati ayah jo induak, harato ba nan punyo, hak bamilik. Nan punyo harato anak laki-laki, hak milik di anak padusi, sumando mampaduai, panakan dak ado dalam dah. Kok mati ayah den jo amak den, den baampek badiak kakak, duo padusi, duo laki-laki, nan punyo harato den nan laki-laki jo kakak den nan laki-laki. Hak milik di adiak nan padusi, urang sumando mampaduai. Hak den nan nyo miliki, padi basabik sasia kaluan. Sumpah satia di Bukik Marapalam 1 tahun 1403, pengukuhan adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sasia sawah ko ndak kalua, tiok incek padi mambek kutuak, tujuah kali katurunan darah mangalir. Ndak bayo sasia sawah ko ndak kalua. Tiok incek padi kutuak. Limo kawuang satahun lah 20 tahun, 5 kali 20 apo kawuang? Anak ka didik-didik tatau anak. Babuek ka umah. Salai baju pak masuak pitih haram, dapek banang salai di kapiang haram tu. Dibawo baju ko sumbayang, ibadah ndak ditarimo, apo lai rumah sudah di pitih haram. Apo jo ibadah temo tu, nah lah adat itu ibadah tu nah. Atu nan adat. Ndak ado adat. Kalau adat mailangkan hak asasi urang, bararti adat ndak basandi ka agamo doh. Manuruik agamo ko caro mangaluan hak untuak anak laki-laki. Manuruik adat ko lo caro ah. Urang sumando mampaduai aja nyo, Pak. Sipia adapan sumando tanah Minang ko ndak, jan sampai bolot timulah ko. Den sumando lo di kampuang urang mah. Sipi, mampaduai bara jawi, mampaduai aja nyo. Kui jawi, sabiin, ndak amuah lai makan balin pale sambeh, tinggi kandang sisik, lanyak kandang timbun, ka manjua gai kato urang punyo, pokok pandai lo sumando maagak-agakan pusako niniak urang. Awak sumando pusako urang, awak lo nan maatur, indak awak anak diadu jo mamak ah. Atu ndak bodi caniago tu doh, bodi anjiang lago. Manompang makan di timpuang urang, dek awak bagak bakuasai timpuang kawan. Jan bangih lo apak-apak, anjiang nan co itu, nan manusia indak. Atu ah. Di mano latak panakan, Buya? Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka manggih utan, makan baulang masuak padi. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Lah mati wan tarimo dek ang lai. Selagi wan iduik ang mundur. Sawah ko amak wan bali. Atu ah, ndak mangecek panakan tu doh, Pak. Asa maju haram hukum tu badanyo. Nyo yo ndak ayah punyo doh. Iko bahak lo panakan dari awak. Kan ndak bakaji, ada cupak usali, cupak buatan, kan ndak bakaji tu doh. Harato tu cupak usali anak ayah. Ayah den cupak usali haratonyo den. Panakan cupak buatan. Baiyo kami buadiak kakak, si anu bansat di umah tanggo, kito agian sawah di mudiak tu inyo mambuek, atu nan cupak buatan namo ah. Babuek etong awak badiak kakak ndak bisa inyo doh. Dek karano nyo ayah den punyo. Kok kini bahak lo panakan dari awak? Adat apo nan pakai? Sadangkan Al-Quran ndak mangatokan doh. Atu kok senjang adat tu kini, Pak nan Ibu? Pi den cameh mangaji acok-acok cek tu, dah lah duo kali nyo cari jo pisau dek urang pulang masalah adat ko. Sakali ladiang sapanjang tu, den pulang di ladang, tu lo panjang ladiang tu. Ah, hangeknyo, ado nan kecek dah, ndak betul dah. Kan kito masalah adat, iyo. Ang urang Sungai Tunu, kami urang Iyaji, jan atur urang Iyaji, Iyaji adat salingka nagari, salah udah pi patak, adat salingka alam, langgam salingka nagari. Alam Minangkabau, samo adatnyo. Langgamnyo nan babeda. Sasek udah pi patak, patuih udah sabantuak itu. Ah, kini ndak itu dah, udah angek den dingin. Kok den angek udah angek, ladiang udah singkek, ladiang den panjang. Kok luko udah di den, den ka tansi anak udah den balanjaan lai. Kok den luko di udah, udah ka tansi anak den udah balanjaan. Ah, kini ndak itu dah. Kumpul niniak mamak Aia Haji, di mano kito duduak ko malam dah ah. Iyo kito cari adat, bacari agamo tu cari dalam kitab ah. Asa malesek den kecek kapia awak. Ah, bilo? Tapi ado syarat. Den sakali bacaramah amplop 250 belok siko. Eh, tantu itu den batang. Mawirik den ka perai mah. Inyo ka mandapek ilmu. Kok iyo adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Apo kecek adat contohnyo? Salak basapo, tukak buasak, baa manuruik agamo? Mano ayat mangecekan? Ah, kalau den baitu ngaji adat, Pak. Ah, jan bapipatah-pipatah ajo. Mano agamo mangatokan, mano ayat manguatkan. Kalau iyo adat basandi sarak, sarak tu agamo tu. Sarak basandi kapado kitab, perbuatan adat manuruik agamo, perbuatan agamo manuruik kitab. Cek tunjuakan ayat ka den. Tapi kalau ndak ka bisa baitu, ah, jan diundang den. Amak yo ndak nyundang sampai kini dah. Mungkin dah takuik 25.000 samalam ka 250 samalam mungkin. Ah, kok ado gati ampek malam sajuta. Ah, tapi ilmu dapek. Ah, kua, salak basapo, tukak buasak. Mano ayatnyo? Watawasau bil haq, watawasau bil sabar. Ndak nasihat-manasihati tu. Kan iyo itu ayat, ha. Cubo analisa dapek ko ndak? Ah, tuan, hadirin berbahagia, ndak jadi, ndak ado undangan sampai kini dah. Jadi, kalau den baceramah masalah harato tu, kapado anak-anak almarhum, adapi harato tu dengan iman dan Islam. Bansaik kakak laki-laki pulang, bantu, jan baco utang. Ndak mungkin anak bautang di harato ayah dah. Ayah den punyo darah dagiangnyo den. Lai ka mungkin lo den bautang ka harato ayah den. Sasak adiak padusi, bantu, jan utang. Oh, panakan sasak buek, buek tong, ayo bautang, nyo ndak ayah punyo doh. Abeh tu kaji ah. Hadirin berbahagia, hamba Allah yang kami muliakan, kunci daripado adat. Satiok kakok ka diawai, karajo ka dibuek, batuan niat nawaitu. Ka, kato ka dibaco, karajo ka dibuek, kakok ka diawai, ka barati raso. Taraso baru batuan niat nawaitu. Tanyo ati nurani nan nyian katimbang raso cupak jo gantang dalam batin, lai ko dalam izin Tuhan. Tapi kalau itu iyo mangaji ilmu tasawuf pak dalu. Ati nurani apo dalam kok tatanyo ati rohani hawa napasu dunia setan bagaba? Hak urang untuak awak ja. Atau bakaji ati nurani rabbani ko? Jasmani, nurani, rohani, rabbani tu ka dikaji tu. Nyo nan ka dikaji ati roh nurani, ya, nan ka ditanyo, ah. Tanyo ati nurani nan nyian katimbang raso cupak jo gantang dalam batin. Lai ko dalam izin Tuhan. Barati kalau urang adat dari rasonyo lah mangaji, Pak. Tatap raso mangko bisa kito pareso. Sabalun taraso alun bisa kito pareso. Kalau di dalam sabana dalam, Pak, adat dikaji, agamo batamu, agamo dikaji alun batamu jo adat, Pak. Ha, tu ah. Tapi urang kini banyak mangecek adat tu ndak batua. Tapi yo dikaji, ya. Taraso nak mangecek, dipareso capek. Kok den baco sakik ndak ti si anu? Ah, tu nan adat ah. Mangko adat tabagi ampek. Partamo adat jahiliah, kaduo adat sarakiah, katigo adat diadatkan, kaampek adat nan sabana adat. Adat tu adolah raso. Partamo raso jahiliah, kaduo raso sarakiah, katigo raso nan ka dirasokan, ampeknyo raso sabana raso. Ha, tu ah. Agamo tabagi ampek lo. Partamo hukum syariat, kaduo hukum tarikat, katigo hukum hakikat, kaampek hukum makrifat. Syariat dalam agamo, jahiliah di dalam adat. Tarikat dalam agamo, sarakiah di dalam adat. Hakikat dalam agamo nan diadatkan dalam adat. Makrifat dalam agamo nan sabana adat dalam adat. Syariat jalan, tarikat jalan, hakikat jalan, makrifat jalan. Syariat pandang, tarikat pandang, hakikat pandang, makrifat pandang. Jahiliah, syariat, la, tubuah di kito, fi'il di Tuhan. Sarakiah, tarikat, roh di kito, asma di Tuhan. Kalimatnyo la ilaha. Nan diadatkan, hakikat. Nyawa di kito, sifat di Tuhan. Kalimatnyo illa. Nan sabana adat, makrifat. Zat di kito, rasio di Tuhan. Kalimatnyo Allahu. La ilaha illallah. Mangko lahia adat jo sarak. Sarak bakato, adat mamakai. Tuhan Allah mangecekan, Muhammad manjalan. Mangko urang Minang perbuatannyo terpuji. Muhammad artinyo yang terpuji. Jadi, kapado anak-anak beliau terakhir, jalin hubungan silaturahmi dengan saudara-saudara urang tuo awak, istilah kampuang jo duo bako, dengan sahabat-sahabat terdekat, tetangga-tetangga yang terdekat dengan urang tuo awak. Dan juo ka untuak apak nan hadir, saketek ajo nyo. Kini awak batakziah ka siko, suatu saat keluarga awak ditakziahi urang. Sabalun julo-julo tacabuik, sabalun giliran tibo, satiok ado urang nan maningga, satiok ado acara batakziah, kito simak, kito danga, kito pahami, kito taati, mangko untuak maningkatkan raso takwa kito kepada Allah, supayo kito ndak mati sabalun batua-batua dalam baramal manjalankan ajaran Islam. Salah jangga, mohon maaf. mangkari minta maoh, perbedaan paham minta maoh. Lai namuah Apak Ibu maohan? Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Buya kita yang telah menyampaikan ceramah takziah di hadapan kita bersama. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan tadi, kok dapek hendaknyo dah bagi diri kito, siang kito patungkek, malam kito pakalang, kito aplikasikan dalam hidup dan kehidupan.